bakunya gokorekana abana mbarega aria samweaga niwe toyo monarus overspotted no moro tema bunyankanga tema murayunde bwensi kirate nini busia tigakwane onye gugutara ni chiguni ngana lioko ira chikura tokudiri naye mpaka 2027 tokugotiringira macho kugotiringira guoka tokonyora sugweta na ende bona tuachire fata tiga tukwane kene ndurigo chikwa baraibaria babwato bwanu bwo bakunya gotiringa matanga tato yo minto twarerire aba pastor baachire aba katikista baachire aba sacerdote baachire batukanyire chinkoro mamuri yo minto garwarete umaeko noro mwana siasa nare erokunya gotane bichana utagete koreta disorder za matanga Saitani mkubwa sana igo egentekerero gia korekanire gasa matanga tata anybody utagete koreta anything asa matanga china banchire chiarwe gwaria ngo chiando speed yo minto ekiagara no arari baguturete ni abantu ga togwe timorero rero bakori chingende ndamanya saba sini